יעצט האלט מען די גמרא דף ל"א עמוד ב' נאך די משנה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די חודש ליכט sponsor רבי שלום פסח ליכט לכבוד התורה ולומדיה, און אויך באדאנקען די וואס האלטן מיט online, די וואס האלטן מיט personally, די וואס זענען דא געקומען אזוי נאך 12 אזייגער באלד האלב נאך 12 ביינאכט מיטהאלטן איסרי חג שבועות, כ'בין זיכער דער באשעפער איז עס מחשיב, און אני הקטן אויך. אמר שמואל, האט שמואל געזאגט, ראי שרץ אחריהם, לאמיר טראכטן פון די מעשה מיט די accident, ס'איז דא א accident, ער טענה'ט ער איז אומשולדיג און ער לויפט נאך צוויי מענטשן, עטס האטס געזען די accident, קומטס זאגטס עדות פאר מיר, ואמרו לו, זאגן זיי, מה אתה רץ אחרינו, why are you chasing us און זאלן זאגן עדות אויף דיר, ווי קענט איווען העלפ יו, שבועה שאין אנו יודעים לך עדות, we know nothing about this story, אז להלכה פטורין זענען זיי פטור, פארוואס? עד שישמעו מפיו, ביז זיי גייען, ער גייט זיי מאנען, קומטס און זאגטס עדות פאר מיר, ס'מוז גיין אויף דעם מהלך אז די victim האט געבעטן פון די עדות, קומט זאגטס עדות, נישט אז זיי האבן אליינס געאפערט, אליינס געאפערט גייט מען נישט זיין חייב א קרבן. פרעגט די גמרא מאי קא משמע לן, וואס קומט אונז דא שמואל לאזן הערן, תנינא, ס'איז א אפענע זאך, אונז האבן געלערנט אין א משנה אויף ל"ה עמוד א', אביסעלע ווייטער, שילח ביד עבדו, טאמער דער תובע שיקט פון די עדים זיין קנעכט, זיי מודיע אז איך בעט זיי זאלן קומען עדות זאגן, או שאמר להן הנתבע, די פארקערטע זייט, דער נתבע, דער וואס ווערט געמאנט אין בית דין, משביע אני עליכם, איך באשווער ענק, שאם אתם יודעים לי עדות, אז אויב עטס ווייסט עפעס עדות פאר דער תובע, שתבואו ותעידו, עטס זאלטס קומען עדות זאגן. איז די הלכה הרי אלו פטורין זענען זיי פטור פון עדות, עד שישמעו מפי התובע, דאס איז א process, ס'מוז, איך נעם עס ארויס פון א פסוק, דער תובע דארף זיין דער וואס בעט מען זאל קומען באשווערן, so אויב ס'איז געווען דורך א שליח א עבד, אדער דורך די נתבע, it's not gonna work, היות מ'זעט עס שוין פון די משנה אז דער נתבע, דער תובע דארף עס בעטן, אויב אזוי וואס האט שמואל דא מחדש געווען? so פאר מ'גייט ווייטער, רבי סטעפאנסקי האט געזאגט אז אין his previous גלגול ווען ער איז געווען פאר ער איז געווען א מגיד שיעור האט ער געהאט האט א שותף געבעטן זעט אויס ער האט געהאט א agenda צו וואס אז מ'זאל hire ן א convict א former convict וואס איז יעצט ארויסגעקומען פון jail צו זיין די super אין איינע פון די buildings so ער האט זיך געטענה'ט אבער בלית ברירה ער האט געדארפט נאכגעבן די שותף האט געבעטן ער האט מסכים געווען so ווילי גייט נישט אדורך קיין 2 וואכן און מען ארעסטירט דעם ווילי אז ער פארקויפט drugs אויף די premises אויף זייער property so immediately they fire אים איז ווילי געקומען מיט א lawsuit אז האסט מיך געפייערט, עס was only, was no conviction, האט מיך סתם חושד געווען, האסט נישט געהאט קיין רעכט צו פייערן. okay, וואס וואס קען ער טון? nobody likes lawsuits. אביסל שפעטער קומט אן א letter אז די plaintiff איז גערעכט, and די lawsuit איז gonna go on. Now he had no idea וואס plaintiff מיינט. so ער האט געדארפט google ן וואס מיינט plaintiff. אז ווילי איז גערעכט, יא די plaintiff איז ווילי, ווילי גערעכט, און ער זאגט אז איך האב נישט געוואוסט וואס plaintiff מיינט, ווייסט ווילי זיכער נישט וואס plaintiff איז. זאגט רופט אריין ווילי, ער רופט אים אראפ צו די אפיס, זאגט listen, I got this paper here, די plaintiff won, I'm giving you offer, I give you 300 dollars, walk away, you're not gonna sue me, I will call sign here, we'll call it a day, done. ארלעדיגט, ווילי accepted and די deal was done. so ס'דארף זיין די תובע דארף דארף מאנען. איך dispatch מיט איינעם אין בארא פארק פאר הצלה, איז ער געווען ביי JFK, און עפעס א Chinese, ער איז געווען busy מיט די phone, און he drove into a Chinese lady. ער קומט ארויס און הייבט אן שרייען, I have a dash cam! און זי זאגט אים, you crashing me! You crashing me! I have a dash cam! דער מאן זאגט זי, קום לאמיר אוועקגיין, ער האט א dash cam, און אוועק אפגעפוצט. מען דארף וויסן וויאזוי צו דרייען די information, מען קען זיך א עצה געבן. so דא, ס'דארף זיין די תובע דווקא, די נתבע נישט, די עבד נישט, it's gotta be on a dash cam. זאגט די גמרא, so וואס איז די חידוש און וואס האט שמואל דא מחדש געווען? זאגט די גמרא, שמואל האט מחדש געווען אז אפילו רץ אחריהן איצטריכא ליה, ווען ער chase ט זיי נאך, ער chase ט נאך די עדים, even that גייט נישט מחייב זיין די עדים מיט א שבועה, ווייל סלקא דעתך אמינא, איך וואלט געוואלט מיינען, כיוון דרץ אחריהן, ער chase ט זיי, איז כמאן דאמר להו דמי, ס'אזוי ווי ער בעט זיי please קומטס עדות זאגן, ס'דא א famous saying, your actions speak so loud, I can't hear what you're saying, יא, ער chase ט זיי נאך, ער בעט זיי קום אין בית דין אריין, קא משמע לן ניין, ס'דארף זיין א official formal, הנני מוכן ומזומן, איך גיי דיך בעטן זאלסט קומען עדות זאגן, טאמער נישט, it's not, it's worthless. פרעגט די גמרא והא נמי תנינא, אפילו דער חלק שטייט אויך אין די משנה וואס מען רעדט וועגן שבועת העדות כיצד, אמר לעדים די תובע זאגט פאר די עדים בואו והעידוני קומט זאגטס עדות אין my behalf, זאגן זיי שבועה we don't know anything וכו', איז די הלכה זיי זענען מחיוב. now לאמיר מדייק זיין די לשון המשנה, אמר לעדים ער האט געזאגט, איז אמר אין דעמאלס איז ער מחיוב, לא אמר לא טאמער האט נישט געזאגט איז ער נישט מחיוב, אויב אזוי זעה איך שוין פון דא ס'איז נישט גענוג די תובע זאל זיי chase ן נאר דארף עס physically ארויסזאגן, אויב אזוי וואס האט שמואל מחדש געווען? זאגט די גמרא ווען נישט שמואל'ס ווערטער וואלט איך געזאגט אז אמר לאו דווקא, די גמרא האט אנגעכאפט די משנה האט אנגעכאפט א לשון וואס מענטשן בדרך כלל גייט עס אז ער האט געבעטן ער זאל עדות זאגן האט שמואל געזאגט ניין it's gotta be a formal saying אפיציעל ער זאל ארויסבעטן ארויס פון די מויל נישט מיט sign language נישט מיט actions ער דארף אפיציעל בעטן זאל קומען עדות זאגן. ווייל דאי לא תימא הכי, טאמער וועסטו נישט אזוי לערנען, גבי פקדון וואס דארט שטייט אויך די לשון אמר, דקתני שטייט אין די משנה, שבועת הפקדון כיצד, שטייט אין די משנה, אמר לו האט אים געזאגט תן לי פקדון שיש לי בידך, so הכא נמי גייסט אים זאגן ביי פקדון גייסטו אויך זאגן אמר אין לא אמר לא, really? ער מוז עס ארויסזאגן? עס קען זיך דאס ווייזן אז ס'איז נישט ריכטיג, ווייל והוא כיחש וכיחש בעמיתו, לגבי שבועת הפקדון גייט אויך אפילו ווען דער בעל הבית האט נישט געמאנט זיין געלט, די פסוק זאגט וכיחש בעמיתו בפקדון ונשבע על שקר כל דהו, no matter ווי אזוי ס'איז צוגעגאנגען אפילו דער בעל הבית האט גארנישט געמאנט, ער האט געשוואוירן איז ער שוין מחיוב, אלא נאר וואס גייסטו מיר מוזן זאגן אז אמר לגבי שבועת הפקדון לאו דווקא איז נישט ריכטיג, אויב אזוי הכא נמי וואלט איך געקענט זאגן ביי שבועת העדות די אמר מיינט אויך אפילו לאו דווקא, נאר האט אנגעכאפט א משל, האט שמואל אונז געדארפט מחדש זיין דא ביי אונזער משנה לגבי שבועת העדות מיינט עס דווקא ער זאל עס ארויסזאגן, טאמער נישט איז עס גארנישט. פרעגט די גמרא האי מאי וואסערע ראיה איז דאס? אי אמרת בשלמא אויב דאס זאגן אמר דהכא אז ביי אונזער משנה איז דווקא מיינט דווקא ער האט ארויסגעזאגט איז תנא התם לגבי שבועת הפקדון האב איך אויך געשריבן אמר אטו הכא אזוי ווי דא ווייל לאמיר געדענקען אמאליגע צייטן האט מען געלערנט משניות בעל פה so דער מסדר המשנה רבינו הקדוש האט געטרייט צו מאכן ס'זאל זיין אזוי ווי מיט א rhyme מיט א ניגון similarities מ'זאל קענען חזר'ן און געדענקען זייער גרינג פון אויסענווענדיג so דא מוז עס שטיין דארט מוז עס נישט שטיין אבער איך שרייב עס anyway. אבער אלא אי אמרת לא אמר דהתם נישט לגבי שבועת הפקדון דווקא פעלט אויס מ'זאל זאגן ולא אמר דהכא לגבי שבועת העדות פעלט עס אויך נישט דעמאלס איז אויך ולא אמר דהכא דווקא איז אמר אמר למה לי למיתניה פארוואס פעלט מיך אויס בכלל ער זאל עס mention ען לאז אויס ביידע אמר'ס אויב איך דארף נישט האבן ביי קיין איינע פון זיי ווייל סיי טאמער האט געזאגט סיי טאמער האט נישט געזאגט איז די זעלבע הלכה, דעמאלטס וואס שטייט אמר ביי ביידע? גיי איך מוזן זאגן אז די תנא האט אנגעכאפט אמר ביי שבועת העדות צו זאגן אז די עדות זענען נאר מחיוב נאר טאמער האט עס ארויסגעזאגט, אויב אזוי וואס האט שמואל דא מחדש געווען? let's say it again. בשלמא אויב איך זאג די אמר וואס שטייט דא ביי שבועת העדות מיינט דווקא ער האט געזאגט, פארשטיי איך פארוואס ביי שבועת הפקדון שטייט אויך די ווארט אמר, even though עס איז נישט דווקא דארט דארט פעלט עס נישט אויס, פארוואס ווייל די משנה כאפט אן א similar לשון ס'איז איין משנה נאכן צווייטן, ביידע זאלן שטיין אמר. אבער אויב דו גייסט זאגן אזוי ווי די האסט דא א הוה אמינא אז אפילו אמר פון דא ביי שבועת העדות לאו דווקא, וואלט לאז עס אויס אינגאנצן, don't even mention it, אלא נאר גייסטו מיר זאגן אז דא ביי אונז איז אמר דווקא, דווקא ווען ער האט אים געמאנט ער זאל זאגן, דעמאלס איז ער חייב די קרבן, נישט ווען ער האט געאפערט אן his own. אויב אזוי וואס האט שמואל מחדש געווען? זאגט די גמרא, די תנא קען זיין די תנא האט אנגעכאפט אמר דילמא אורחא דמילתא ווייל דאס איז די נארמאלע וועג ווי אזוי ס'גייט usually די process, די תובע בעט די עדים זאלן עדות זאגן פאר אים, אבער really אפילו אויב ער האט נישט געבעטן איז ער אויך מחיוב, קא משמע לן לאזט מיך שמואל הערן ניין אז די עדים זענען נאר מחיוב נאר טאמער גייט עס ארויס זאגן בפירוש. זאגט די גמרא תניא כוותיה דשמואל האבן טאקע געלערנט אין א ברייתא אזוי ווי שמואל, ראוהו שבאו אחריהן, די עדים זעהן ווי די תובע chase ט זיי קומט עדות זאגן, אמרו לו זאגן זיי מה אתה בא אחרינו לאז אונז אפ, שבועה שאין אנו יודעין לך עדות, ער האט גארנישט געבעטן, they offered on their own, פטורים זענען זיי נישט חייב, זענען פטור, פארוואס? ווייל ער האט זיי נישט געבעטן עדות צו זאגן, נא ואם בפקדון, טאמער רעדט מען וועגן א פקדון חייבין וואלט מען געווען חייב. איי פרעג פון די ברייתא אויך אז אויב ס'איז א אפענע ברייתא וואס האט שמואל מחדש געווען? ניין, ברייתות זענען נישט געווען אזוי נאנט אזוי ווי א משנה, משנה'ס האט מען געהארעוועט, מען האט גע'חזר'ט, מען האט געקענט, ברייתות איז יעצט דא פארשידענע ברייתות פון פארשידענע תנאים, אויב אזוי קען מען נישט פארלאנגען אז שמואל האט געדארפט זאגן, so די פאקט אז עס שטייט אין א ברייתא איז נאכנישט קיין קשיא וואס האט שמואל מחדש געווען, יא שמואל האט געזאגט עפעס וואס שטייט גראדע אין א ברייתא. געשטאנען אין די משנה, שהשביעו עליהן חמשה פעמים וכו' אינדרויסן פון בית דין זיי האבן געלייקענט, זיי קומען אריין אין בית דין זיי האבן מודה געווען זענען זיי פטור, טאמער זיי האבן געלייקענט אין בית דין זענען זיי חייב אויף יעדע שבועה separately. פרעגט די גמרא מנלן דאכפירה בבית דין הוא דמיחייבא, וויאזוי וואס איז די מקור וואס שטייט אן די משנה אז דווקא ווען מען לייקנט אין בית דין דעמאלס זענען די עדים מחיוב שבועת העדות, און אויך אז אחוץ לבית דין לא מיחייבי, אבער אויב עס איז אינדרויסן די לייקענען איז מען נישט מחיוב. אמר אביי אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק לגבי שבועת העדות אם לא יגיד ונשא עוונו לא אמרתי לך איך האב דיך נאר געזאגט אז מען איז מחיוב די שבועת העדות אלא במקום שאילו מגיד זה מתחייב זה ממון טאמער די עדות'שאפט וואלט געווען א real עדות'שאפט, אויב ער גייט יא עדות זאגן, גייט יענער דארפן באצאלן. ווי איז א official עדות'שאפט א עדות'שאפט? אין בית דין. אויב אזוי ווייס איך אז ס'דארף זיין דווקא אין בית דין. אמר ליה רב פפא לאביי אי הכי אויב דו זאגסט אז שבועת העדות רעדט זיך דווקא אין בית דין, אימא שבועה גופא קען זיין די שבועה אליינס בבית דין אין, דווקא אויב ער האט געשוואוירן דעמאלס איז ער חייב, ושלא בבית דין לא, טאמער ס'איז אינדרויסן פון בית דין איז ער נישט מחיוב, פארוואס אויב אזוי זענען די עדים מחיוב אויף שבועת העדות אפילו אויב די שבועה איז געווען אינדרויסן פון בית דין, די משנה זאגט אפן אז מ'איז חייב די שבועות זענען געווען אינדרויסן פון בית דין. זאגט די גמרא לא סלקא דעתך ס'קען נישט זיין אז די שבועות מוזן זיין אין בית דין, דתניא ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט אין די תורה והיה כי יהיה שם לאחת מאלה, פון די ווארט לאחת דרשן איך לחייב על כל אחת ואחת, ס'דא א מהלך מ'זאל זיין חייב אויף יעדע שבועה separately נאך א קרבן. יעצט ואי סלקא דעתך, אויב דו גייסט זאגן מ'איז נאר חייב א קרבן נאר טאמער ס'איז געווען בבית דין, מי מחייב כל אחת ואחת, איז דא א וועג מ'זאל זיין חייב פינף שבועות בבית דין? מי מחייב כל אחת ואחת והתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה השביע עליהן חמשה פעמים בפני בית דין, אויב האט זיי באשוואוירן פינף מאל אין front פון בית דין וכפרו זיי האבן געלייקענט, אין חייבין אלא אחת, so מ'קען נישט רעדן די multiple שבועות, די multiple חיובים זאלן זיין אין בית דין. אמר רבי שמעון, מאי טעם פארוואס זענען זיי נישט מחיוב אויף יעדע שבועה separately, הואיל ואינם יכולים לחזור ולהודות, אונז האבן פריער געשמועסט once מ'זאגט אגדת עדות אין בית דין, it's labeled, it's documented, it's over, it's finished, מ'קען מער נישט לייקענען, כיוון שהגיד שבועה אינו חוזר ומגיד. היות די משנה זאגט אז די שבועת העדות קען דאך נישט זיין חייב נאר איין קרבן, ס'איז אבער דא א פאל ווי מ'איז יא חייב, אויב נישט אין בית דין, ווי דען איז א מעגליכקייט מ'זאל זיין חייב multiple קרבנות? גיי איך מוזן זאגן אז דאס רעדט זיך אינדרויסן פון בית דין, אלא לאו שמע מינה, זעסטו פון דעם אז ס'דא א חיוב שבועת העדות אפילו שבועה חוץ לבית דין, אבער אזויפיל יא, די כפירה בבית דין, די לייקענען מוז זיין דווקא אין בית דין, די שבועה קען זיין חוץ אינדרויסן פון בית דין, כל זמן די לייקענען איז געווען אין בית דין. דארף פארוואס זאל איינער וועלן שווערן אינדרויסן פון בית דין? ווייל אסאך מאל איז די עדות פילט נישט אזוי emotionally connected טאמער ס'איז נישט אין א official situation, טאמער ס'איז נישט אין בית דין אליינס, ס'איז נישט. נישט אזוי דערשראקן. נישט אזוי דערשראקן, ס'איז גארנישט, ער נעמט עס נישט ערנסט, ער מאכט עס אוועק completely. דערציילט די משגיח פון קאמעניץ, א געהייסן ר' משה אהרן שטערן, ער איז געווען, זכרונו לברכה, ער איז געווען א אייניקל from פון די All for the Boss, יא, געווען א חכם מחוכם, א געוואלדיגער מחנך, איז איינער פון די תלמידים איז צוגעקומען צו אים און ער האט דערציילט אז ער איז יעצט געווארן א איידעם ביי א משגיח פון א צווייטע ישיבה, און פאר די חתונה האט ער זיך גרויס געהאלטן, ווייסט ער האט שוין צוגעגרייט עס די ליטווישע סטראקעס אויפן פראק whatever אז ער גייט ווערן א איידעם ביי א רבישע איידעם ביי א איידעם ביי די משגיח, he was all pumped up, און איינמאל ער האט חתונה געהאט די משגיח was basically micro managing his life און ער האט זיך, ס'האט ממש געברענגט שלום בית פראבלעמען, ער קען זיך נישט אהינצוטון, ער ווייסט נישט ווי, ער קען זיך נישט קיין עצה געבן. so ר' משה אהרן האט אים אויסגעפרעגט די פרטים, און יענע נאכט איז ער נאך געגאנגען צו דעם משגיח, ער קלאפט אויפן טיר, און דער משגיח was surprised אז משה אהרן שטערן קומט צו אים אינדערהיים, he was very surprised, זאגט אים, I feel there is a need, מ'דארף אוועק שטעלן א נייע organization, פאר חתנים איז דא מדריכים, מ'גרייט זיי צו פאר די חתונה, איך פיל די שווער איז, די ערשטע קינד דארף מען אויך מחנך זיין, there should be א, געלערנטע מענטשן זאלן זיי train ען, איך פיל אז דו האסט יעצט חתונה געמאכט א קינד, איר זענט א חשוב'ע איד, א משגיח, איך פיל איר וואלט געווען א פאסיגע קאנדידאט to set the class, to set the concept of the class, זאלסט געבן די שיעור. פארשטייט זיך מיט מרוב ענוותנותו האט ער תיכף אנגענומען און פון דארט און ווייטער איז שוין אלעס געווארן מסודר. אבער וואס איז דער יסוד? ווען ער קומט צו אים מלחמה האלטן, it would be over, right? דו ביסט באשולדיגסט מיר די שווער, imagine, א גט וואלט זיכער געווען, איינער וואלט פארלוירן א פאסטן, איך ווייס נישט צו ר' משה אהרן צו דער צווייטער משגיח, there would be a sign looking for a new משגיח, I don't know which one, אבער איינער פון די צוויי, און היות מ'גייט מיט אביסעלע חכמה, נישט אפיציעל, איז עס מיט א רואיגקייט, מ'דארף וויסן ווען איין ווען אויס. ס'האט געשטאנען די משנה. כפרו שניהם כאחת חייבין, ביידע האבן געלייקענט צוזאמען זענען זיי מחיוב זענען ביידע חייב א קרבן. פרעגט די גמרא, וויאזוי איז שייך ביידע זאלן עדות זאגן אויף איין מאל? הא אי אפשר לצמצם, ס'קען נישט זיין מ'זאל זאגן ביידע צוזאמען אויף איין מאל, א split second, די גמרא'ס משל איז ווען א בהמה deliver ט א געבוירט א קינד און מ'ווייסט נישט, twins, מ'ווייסט נישט וועלכע איז געבוירן געווארן ערשט, איז דא הלכות וועלכע צו ברענגען פאר בכור, מען דארף ברענגען ביידע, פארוואס? ווייל כלפי שמיא איז זיכער געווען איינער מיט א מילימיטער second, א millisecond פריער, so ס'איז נישט שייך, א מענטש קען נישט dissect ן exactly ס'זאל זיין פונקטליך אויף איין מאל. אמר רב חסדא, ומני ווייסטו ווער ס'איז רבי יוסי הגלילי הוא דאמר וואס ער האלט אז אפשר לצמצם יא, he'll put into slow motion, ס'איז מעגליך עס צו טון literally אויף די זעלבע second. רבי יוחנן אמר אפילו תימא רבנן, עס קען שטימען אפילו לויט רבנן, כגון שכפרו שניהם בתוך כדי דיבור, close enough, איינס תוך כדי דיבור wouldn't be a problem, ותוך כדי דיבור כדיבור דמי, it's close enough that's good enough, so אפילו איז ביידע זענען נישט געווען ממש בבת אחת, האסט נישט געלייקענט אויף איינמאל, it's still considered אזוי ווי עס איז געווען בבת אחת. פרעגט די גמרא, אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, מכדי לאמיר זען, תוך כדי דיבור, how long איז עס whole תוך כדי דיבור, כמה הוי, כדי שאילת תלמיד לרב, טיילן זענען מיקל אפילו, כדי שאילת הרב לתלמיד, whatever, איינס אביסל קערצער, איינס נאך א ווארט, א ווארט ווייניגער, א ווארט מער, אבער עד דאמרת שבועה שאין אנו יודעין לך עדות, טובא הוי. צו זאגן די sentence שבועה שאין אנו יודעין לך עדות איז at least זעקס ווערטער, איז לענגער ווי ביידע שיטות, אויב אזוי וויאזוי איז שייך עס צוזאמצולייגן? ס'איז נישט, מ'קען נישט זאגן קיין זעקס ווערטער אזוי close ווי שלום עליך רבי. אמר ליה האט ער געזאגט כל אחד ואחד תוך דיבורו של חברו, in other words די ערשטע גייט עדות זאגן, די צווייטע איז gonna follow up immediately גלייך נאכדעם, אויף אזא אופן איז כאילו ס'איז געזאגט געווארן בבת אחת, נישט אז ס'דארף זיין ממש אויף איין מאל, איינער זאל זאגן און א second שפעטער הייבט אן די צווייטע, that's considered בבת אחת. שטאמט די משנה בזה אחר זה, הראשון חייב, די ערשטע גייט זיין חייב והשני פטור. now די פסק איז גע base ט. אז שבועת העדות גייט נאר אן ביי א פאל, גייט נישט אן ביי א פאל ווען ס'איז נאר דא א עד אחד, פארוואס? ווייל ער קען נישט מוציא ממון זיין, די חיוב פון די שבועה איז האסט געקענט ביסט מוציא ממון דורך דיין אגודת עדות ממילא ביסטו responsible, but since א עד אחד קען נישט מחייב זיין, אויב אזוי איז עס נישט נוגע ביי שבועה ביי עדות אחד, ביי עד אחד. אסאך מענטשן, בפרט ערליכע אידן, זיי האבן די ברירה צו שווערן, מ'בעט זיי זאלן שווערן, they'll rather pay out of pocket נישט צוצוקומען צו שווערן. Now how are we gonna look at this ערליכע איד? ער וויל נישט שווערן. דער וואס וויל אים מחייב זיין צו שווערן, איז ער א מוציא ממון אדער נישט? Since ער גייט יעצט באצאלן, הייסט ער א מוציא ממון ווייל ער גייט ארויסשרייבן א טשעק יעצט? אדער קען זיין ווייל איך בין אים נישט מחייב הייסט ער נישט קיין מוציא ממון? זאגט די גמרא, מתניתין דלא כי האי תנא, אונזער משנה האלט נישט אזוי ווי די תנא פון א ברייתא, which is actually רב אלעזר ברב שמעון. תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, משביע עד אחד, איינער קומט עדות צו זאגן און די עדות לייקענט אין די עדות'שאפט, פטור איז א פטור פון שבועת העדות, ורב אלעזר ברב שמעון מחייב, רב אלעזר ברב שמעון איז מחייב. So לימא בהא קמיפלגי קען זיין אין דעם קריגן זיך אריין די תנאים. דמר סבר די תנא קמא האלט, עד אחד כי אתא, די עד אחד ווען ער קומט עדות זאגן לשבועה הוא דקאתא, קומט ער נאר פאר שבועה, נישט מחייב צו זיין קיין געלט, און די פסוק זאגט לא יקום עד אחד באיש לכל עון ולכל חטאת, קענסט נישט מחייב זיין א עד אחד קען נישט מחייב זיין אויף א עונש פאר א עבירה אדער מחייב צו זיין געלט, נאר מחייב צו זיין א שבועה קען ער יא, אבער געלט קען ער נישט ארויסנעמען, און ממילא but since ער מאנט נישט דא directly קיין געלט, even though ער גייט אפשר צאלן דערוועגן, דאס הייסט נישט אזוי ווי די שבועת העדות גייט ער נישט זיין חייב, און מר סבר און רבי אלעזר האלט, עד אחד כי אתא לממונא קאתא, אמאל קומט ער אויך מחייב זיין געלט, אויב אזוי איז יא דא שבועת העדות. רבי אלעזר האלט אז איך קען אים מחייב זיין געלט אפילו דורך א עד אחד, די פסוק זאגט אז א עד אחד איז נישט באגלייבט לכל עון ולכל חטאת, רעדט מען וועגן א עונש, געבן מלקות, געבן punishments, די death penalty, דעמאלס איז, excuse me, איז א עד אחד נישט באגלייבט. אבער דיני ממונות קען זיין מ'גייט יא מחייב זיין אפילו דורך א עד אחד, ממילא איז יא דא די דין שבועת העדות. זאגט די גמרא ותסברא, גייסט מיר קענען זאגן אז רבי אלעזר'ס reason איז ווייל א עד אחד קען מחייב זיין מיט געלט? איז די כלל איז אז ביי יעדע אגודת עדות אויב איך בין מחייב געלט אויב ער קומט נישט עדות זאגן אויף דעם מחייב צו זיין געלט און ער שווערט אז ער ווייסט נישט קיין עדות איז ער חייב א קרבן, only ביי money זאכן איז ער חייב א קרבן. Now והאמר אביי, אביי זאגט, הכל מודים, סיי די תנא קמא סיי רבי אלעזר האלטן זענען מודה, ביי א certain פאל איז דא ביי עד סוטה, ביי א מענטש וואס באשווערט זיין חבר, א עד אחד, עדות זאגן against א סוטה, מען זאל זיין חייב, והכל מודים, ס'דא א צווייטע פאל ווען עס באשווערט צוויי עדי סוטה, צוויי עדות, און מחלוקת, די מחלוקת גייט זיין ביי עדי סוטה ביי צוויי, it sounds like a riddle, but let's make it more interesting, הכל מודים בעד אחד ווען ס'קומט צו דיני ממונות, איז דא א פאל, א certain פאל ביי עדות פון געלט וואס יעדע איינער איז מודה מ'איז מחייב שבועת העדות, והכל מודים בעד אחד ביי דיני ממונות שכנגדו חשוד על השבועה, די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס דער פאל איז, וואס דעמאלטס איז די עד אחד אויך מחייב שבועת העדות, זעסט אבער ס'דא א פאל פון צוויי עדי סוטה, און אביי האט תולה געווען די מחלוקת אן די שייכות צו עד אחד קומט מחייב צו זיין א שבועה אדער געלט אזוי ווי מ'וועט באלד זעהן. So obviously there is a different reason פאר די מחלוקת, דאס איז קלאר, אפילו רבי אלעזר ברבי שמעון האלט אויך אז א עד אחד קען נישט מחייב זיין קיין געלט, so וואס איז די סברת המחלוקת? אלא זאגט די גמרא דכולי עלמא עד אחד כי אתא לשבועה קאתא, די יעדע איינער איז מודה א עד אחד וואס קומט עדות זאגן קומט ער נאר מחייב זיין א שבועה, ער קומט נישט מחייב זיין קיין געלט. אבער רוב מענטשן זענען גרייט צו באצאלן געלט ווי איידער צו שווערן פאלש. קומט אויס די עדות פון א עד אחד even though ס'איז נישט מחייב directly געלט, קען עס צוברענגען צו א payment of money. Right? Indirectly גייט ער גורם זיין ער זאל באצאלן. והא קמיפלגי. מר סבר, רבי אלעזר האלט, דבר הגורם לממון, even though it's not directly, כממון דמי הייסט אזוי ווי געלט. איך הייס די עדות גיי איך consider ען פון די עד אחד אזוי ווי א עדות וואס איז מחייב געלט, אויב אזוי עס איז מחייב געלט האט מען געשמועסט די כלל פריער, איז שבועת העדות אפילו ביי עד אחד, און מר סבר די תנא קמא האלט אז עדות וואס ברענגט צו צו א payment פון געלט לאו כממון דמי הייסט נישט אזוי ווי געלט, אויב אזוי איז ער נישט חייב איז א עד אחד נישט חייב ביי שבועת העדות. גוט לאמיר מסביר זיין וואס איז דער riddle דא, גופא האט מען געלערנט אויבן, אמר אביי הכל מודים בעד סוטה, והכל מודים בעדי סוטה, און מחלוקת בעדי סוטה, הכל מודים בעד אחד בדיני ממונות, והכל מודים שכנגדו חשוד על השבועה, יעצט גייט די ברייתא צוברעקלען די גאנצע מימרא. So לאמיר טראכטן וועגן די תהליך, די process פון א סוטה. די מאן איז חושד אז די פרוי גייט מיט א פרעמדע מאן, ווארנט ער זי אן אין front פון צוויי עדים, באהאלט דיך נישט מיט דעם מענטש. Step two, צוויי עדים זעען ווי די פרוי גייט אריין מיט פלוני צו א באהאלטענע פלאץ, האט זי שוין א דין סוטה. Now, זי קען נאך, she has the option, זי קען ארויפגיין צו ירושלים, וועט מאכן די process די טעסט, אויב זי איז טמא געווארן אדער נישט. אבער. און טאמער איז זי נישט טמא געווארן גייט זי באקומען געלט, right? זי גייט נאך באקומען איר כתובה, טאמער יא באקומט זי גייט she gonna blow up. Now אויב קומט יעצט אן א עד אחד און ער זאגט איך ווייס פאר א פאקט אז זי איז געווארן טמא, גייט זי איז זי שוין אסור לבעלה און זי גייט שוין נישט קענען דורכגיין די process פון די טעסט אין ירושלים, so much so די מאן איז off the hook פון א כתובה יעצט. אויב ס'דא א עד אחד וואס זאגט איך ווייס פאר א פאקט אז זי האט זיך מטמא געווען, again, מ'האלט נאכדעם וואס די מאן האט געווארנט אין front פון עדים, צוויי עדים האבן געזען ווי זי באהאלט זיך, יעצט קומט א עד אחד וואס זאגט איך ווייס אז זי איז געווארן טמא, איז גענוג און זי גייט שוין נישט קיין ירושלים און זי באקומט נישט קיין כתובה. אבער ווילאנג די עד אחד איז נישטא און די פרוי וויל גיין קיין ירושלים איז דאך דא א חיוב כתובה. So די עד אחד here is making it or breaking it פאר דין ממון, even though ער איז א עד אחד. די אגודת עדות פון די עד אחד איז מכריע לגבי די געלט, טאמער די מאן איז מחיוב די כתובה אדער נישט. So הכל מודים בעד סוטה, בעד אחד שחייב בשבועת העדות, ווי אזוי? בעד טומאה. נאכדעם וואס ס'דא צוויי עדים אז די מאן האט געווארנט, און ס'דא צוויי עדים אז מ'האט זי געזאגט זי זאל זיך נישט באהאלטען, און זיי האבן געזען ווי זי גייט אריין, און ער האט עדות געזאגט אויב האט ער געלייקענט פאלשערהייט, איז ער חיוב די שבועת העדות לויט יעדע איינער, פארוואס? דרחמנא הימניה, מ'זעט די תורה האט אים געגעבן די right אז ער איז א כשר'ע עדות אויף דעם, דכתיב שטייט אין פסוק ועד אין בה, any סארט עדות, כל שיש בה, איז גענוג צו אסר'ן און מ'זאל נישט דארפן חייב זיין א כתובה, אפילו א עד אחד. קומט אויס די עדות'שאפט פון די עד אחד איז א עדות פון געלט, ווייל דורך דעם איז די מאן געווארן off the hook פון צאלן די כתובה. ווען ער לייקענט מאכט ער שאדן פאר די מאן, ער דארף יעצט באצאלן די כתובה, אויב אזוי איז ער חייב א קרבן even though ס'איז נאר א עד אחד. והכל מודים איז געשטאנען ווייטער אין די מימרא פון אביי בעדי סוטה ביי צוויי שפטור זיי זענען פטור פון שבועת העדות, ווי אזוי אז מ'רעדט וועגן בעדי קינוי דהוה גורם דגורם, מ'רעדט די מאן האט געווארענט און זיי האבן געזען ווי זיי באהאלטן זיך, so די עדות איז גורם אז מ'זאל צוקומען די מעגליכקייט די עדים זאלן צוקומען צו די סתירה, און די עדי סתירה אליינס זענען גורם א possibility פון שאדן פון געלט, קומט אויס די לייקענען די עדות הקינוי און די warning איז נישט גורם קיין direct שאדן פון געלט פאר די מאן, ווייל אפילו אויב ער גייט עדות זאגן אויף די קינוי, דארף מען נאך אלץ האבן another set פון עדים אויף די סתירה. און אפילו אויב די עדי סתירה גייען אנקומען, איז אויך נישט זיכער אז זיי גייען מחייב זיין, זיי זענען נאר א גורם פאר די הפסד, קומט אויס די עדי קינוי איז זיכער נישט directly connected צו די געלט, איז יעדע איינער מודה אז שבועת העדות גייט נישט אן ביי די עדים. עמוד בית עמוד בית. די דריטע פאל, אין מחלוקת בעדי סוטה גייט זיך רעדן בעדי סתירה. ווען די מאן האט באשוואוירן די צוויי עדי סתירה זיי זאלן עדות זאגן אז די פרוי האט זיך באהאלטן מיט דעם מאן, דער עדות איז מחייב די פרוי צו טרינקען פון די ביטערע וואסער or to give up די כתובה. היות דער עדות קען צוברענגן to the loss of די כתובה, הייסט עס אזוי ווי א direct link וואס איז גורם א הפסד ממון, so אויב זיי לייקען עס, איז עס תלוי אין מחלוקת לגבי איינער וואס די מחלוקת התנאים לגבי משביע עד אחד. So מר סבר ר' אלעזר גאלן דבר הגורם לממון כממון דמי, even though there's one more step, מען דארף נאך האבן די עד אחד, אבער ס'איז קען צוברענגען צו געלט, אויב אזוי איז ער מחיוב אין געלט וחייב גייט ער זיין חייב שבועת העדות, און מר סבר די תנא קמא גייט האלטן לאו כממון דמי ופטור, ממילא גייט ער זיין off the hook. So איינער פון די גדולי ירושלים, געהייסן רבי בצלאל זולטי, ער איז געווען די רב הראשי פון ירושלים, ער איז געווען גאר א קליין קינד, איז ער נתייתם געווארן פון זיין טאטע, די טאטע איז אוועק, די מאמע איז געווען א שניידערין פאר פאר patches, פאר ווייסט א patch אויף א patch, imagine די דעמאלסדיגע בגדים וואס מען האט צוגעפעטשט, ווי ווי שיין ס'האט געדארפט זיין, על כל פנים האט זי געהאט דריי extremely bright קינדער, זייער זייער קלוגע קינדער, און ער איז געווארן שפעטער eventually די רב די רב הראשי פון ירושלים, איז גוטע מענטשן וואס האבן געמיינט באמת איר טובה וועגן האבן זי צוגערעדט אז מ'זאל שיקן די קינדער צו university צום גימנאזיע, איך זאג עס נישט ארויס, גימנאזיע, whatever, אין university, בלעז, אבער זי האט זיך געהאלטן ביי אירס אז זי שיקט נאר אין ישיבה נאר אין תלמוד תורה, זיי האבן געלערנט אין די famous ישיבה עץ חיים וואס די מנהל איז געווען דארטן דער גרויסער צדיק ר' אריה לעווין. און איין טאג איז suddenly די פענסטער פון די ערשטע שטאק האט זיך אויסגעשאסן, somehow it happened, מ'האט געזוכט ווער ס'איז responsible און somehow it got directed צו די 10 יעריגע בצלאל, ער איז געווען א, זיי רופן עס א קצת קופצני, א jumpy child a little bit, און אפאר חברים גוטע, יא אפאר גוטע חברים האבן עדות געזאגט אז ער האט עס טאקע געטון, און רבי אריה איז געקומען מיט א אויפגערעגטע פנים און ער האט געשריגן אויף אים, ער האט אים געגעבן מוסר, היתכן ער האט עס אויסגעשאסן, ער זאגט איך ווייס נישט וואס דו ווילסט, איך האב עס נישט געטון, איך בין נישט שולדיג, איך בין נישט responsible, I'm completely off the hook. פיין, מיט דעם האט זיך עס געענדיגט. יענע נאכט, ניין אזייגער ביינאכט, קלאפט די טיר ביי משפחת זולטי, ווער איז דארט? רבי אריה שטייט דארטן. פרעגט זיך פון די אלמנה איז בצלאל נאך אויף? זאגט ער, איז אין בעט שוין מיט די PJs, אבער מען האט אים ארויסגערופן. זאגט רבי אריה, איך האב מברר געווען, און איך האב, עס איז קלאר געווארן אז דו ביסט נישט שולדיג, ס'איז געווען א צווייטער, איך בין געקומען בעטן מחילה זאלסט מיר מוחל זיין בכל הלב, אז איך האב דיך חושד געווען. So די קינד איז געווארן זייער רויט, like he felt good, okay, he was just washed clean, ווייל ס'איז קלאר געווארן אז ער איז נישט שולדיג, אבער רבי ארי' האט געבעטן, זאג ארויס מיטן מויל אז ביסט מיך מוחל. נו, אזוי האט ער געטון. רבי ארי' איז אהיימגעקומען, פרעגט מען אים דארטן, האסט געמוזט גיין היינט ביינאכט? Like really? האסט נישט געקענט ווארטן ביז מארגן? טא ווי קען איך זיך גיין לייגן בשעת ס'דא א קינד א יתום וואס שלאפט ליגט אין בעט און פארוואס מ'האט אים חושד געווען בכשרים? ווי קען איך גיין שלאפן רואיגערהייט? ס'איז אמאליגע חינוך, אמאליגע זאך וואס מ'איז מברר. יא, מיט אזא חינוך קען מען אויסוואקסן א בצלאל זאלטיק. ר' בצלאל זאלטיק. Okay, איז געשטאנען אין די משנה, הכל מודים שכנגדו חשוד על השבועה, איינער וואס די אנדערע זייט איז נחשד על השבועה, אז א עד אחד גייט יא זיין מחיוב אויף שבועת העדות, נאכדעם איז געשטאנען הכל מודים בעד אחד דרב אבא. אזוי ווי די פאל פון רב אבא. Now, ס'דא א דין תורה. איינער פון די בעלי דין איז האט א נאמען אז ער שווערט like every dollar you give אים שווערט ער נאכאמאל, אויב אזוי איז ער שוין מער נישט באגלייבט, right? קיינער קיינער זיין שבועה איז worthless. So אויב איינער א עד אחד איז נישט מסכים עדות צו זאגן בשבועה, ער שווערט אז ער ווייסט נישט קיין עדות, גייט ער זיכער זיין חייב א קרבן. פארוואס? זאגט די גמרא הכל מודים שכנגדו חשוד על השבועה, א עד אחד איז חייב שבועת העדות, די אנדערע זייט איז נחשד על השבועה אז ער גייט דארפן שווערן, די reason אויף דעם איז ווייל ביי אזא פאל גייט די עדות אחד קענען מחייב זיין געלט, די נתבע קען נישט זיך פטר'ן פון באצאלן דורך א שבועה ווייל שבועה איז not א option, so איז יעדע איינער מודה אז אויב האט די עדות געלייקענט פאלשערהייט אז ער גייט זיין חייב בשבועת העדות. Now how exactly ווער איז נחשד געווארן, וועם איז מען דא חושד, who is the person that's not trusted, די חשוד מאן. אילימא דחשוד לוה, אז די לוה האט א איז נישט trusted מיט א שבועה ממילא דארף ער פאר דעם איז די עדות מחיוב בשבועת העדות, דאמר ליה מלוה, די מלוה זאגט אים אי אתית אסהדת לי, ווען דו קומסט עדות זאגן on my behalf, הוה משתבענא ושקילנא, וואלט איך מלוה, usually איז כל הנשבעין איז שווערן און זענען פטור פון באצאלן, אבער טאמער דער מענטש קען נישט שווערן וואלט דער מלוה געקומען שווערן און ער וואלט באקומען זיין געלט. קומט אויס דו האסט מיך שאדן געמאכט מיט דעם וואס דו ווילסט נישט עדות זאגן, אבער ס'קען נישט זיין, ווייל ולימא ליה זאל דער עד זאגן צו דעם מלוה, מי יימר דמשתבעת, ווער זאגט דו וואלסט געשוואוירן, קען זיין דו וואלסט געווען ready to take the loss און נישט שווערן, so קומט אויס איך בין נאר א גורם לממון, ס'נישט קיין עדות אויף געלט directly, אויב אזוי האמיר ווייטער די מחלוקת פון רבי אלעזר און די תנא קמא, so ס'קען נישט זיין אביי האט געזאגט אויף די פאל הכל מודים רבי אלעזר מיט תנא קמא זענען מודה ניין, it's official מחלוקת צו דבר הגורם לממון איז כממון דמי. אלא נאר וואס דען ס'רעדט זיך גאנץ ששניהם חשודים, סיי די תובע סיי די נתפס ומצא מין את מינו, ביידע זענען נחשד אויף שבועות ממילא ביידע קענען נישט שווערן. דאמר מר רבי אבא האלט אז חזרה שבועה למחויב לה, די שבועה גייט צוריק גיין צו די מענטש וואס איז געווען מחויב אין originally ווער דאס די נתבע, און מתוך שאינו יכול להישבע היות ער קען נישט שווערן ווייל ער איז א נחשד, משלם גייט ער דארפן באצאלן. קומט אויס ביי די פאל די עדות'שאפט פון די עד אחד איז אזוי ווי א full fledged עדות לגבי געלט, ווייל ער קען נאך נישט שווערן גייט ער מוזן באצאלן, אויב אזוי איז ער מחיוב בשבועת העדות לויט יעדע איינעם. די לעצטע פאל וואס אביי האט געזאגט הכל מודים בעד אחד, דרבי אבא. וואס איז די מעשה פון רבי אבא? דההוא גברא דחטף נסכא מחבריה, איינער איז צוגעגאנגען, יענער walk ט אין די גאס מיט א גרויסע לייכטער, ער געט עס א כאפ אוועק. אתו לקמיה דרבי אבא, קומען זיי צו רבי אמי, הוה יתיב רבי אבא קמיה, זיצט דארטן רבי אבא, איז געזעצן אין די front פון רבי אמי, און גענומען שימוש. אזל אייתי חד סהדא, איז דער תובע געברענגט א עד אחד, וואס האט עדות געזאגט דמיחטף חטפיה מיניה, אז דער שמעון האט געכאפט פון ראובן די לייכטער ארויס פון די הענט. אמר ליה האט דער נתבע געזאגט, אין, חטפי, איך האב עס טאקע געכאפט, אבער ודידי חטפי, איך האב צוריק געכאפט וואס איז מיינס, דו האסט געגזלט פון מיר די לייכטער, איך האב עס יעצט צוריק גענומען. So אמר רבי אמי, היכי לידייניה דייני להאי דינא, וויאזוי זאלן די דיינים קוקן אויף די case? לישלם, זאל ער באצאלן פאר די זילבער ווייל ער איז מודה ער האט עס געלקח'נט אז ער האט עס אוועקגעכאפט, אבער ער זאגט דאך אז ס'איז זיינס, און איך שטעל אוועק די געלט ביד מי שמוחזק, און מ'קען נישט סתם אזוי צוגיין זאגן עי ס'איז מיינס און מ'כאפט עס אוועק, that doesn't work. אבער ליכא תרי סהדי, ס'נישטא קיין צוויי עדות אז ער האט געכאפט. אויב אזוי לכאורה האט דער כאפער א מיגו. וואס מיינט א מיגו? ווען איך וואלט געוואלט זיין נישט קיין ערליכע איד וואלט איך געהאט סאך א בעסערע טענה. איך וואלט געקענט זאגן איך האב קיינמאל נישט געכאפט, דו האסט נישט קיין צוויי עדות אז איך האב געכאפט, so אויב אזוי trust מיך יעצט אז איך בין מודה יא איך האב געכאפט but איך זאג דיך אז ס'איז מיינס. So ליפטעריי זאל מען אים פטר'ן אינגאנצן אלץ דער מיגו? קען איך אויך נישט. הא איכא חד סהדא דמיחטף חטיף, ס'איז דאך דא א עדות וואס זאגט אז ער האט יא געכאפט. ווען ער וואלט געלייקענט against די עדות, די עד אחד, און געזאגט איך האב נישט געכאפט, וואלט ער געווען חייב א שבועה מן התורה מכחיש צו זיין די עד אחד. אויב אזוי האט ער נישט קיין גוטע מיגו. לישתבע זאל ער שווערן? קען מען נישט שווערן. פארוואס נישט? כיוון דאמר, איינמאל ער האט מודה געווען אין חטפי ודידי חטפי, ער איז מודה ער האט געכאפט. הוה ליה כגזלן, האט א דין אזוי ווי א גזלן, א גזלן קען נישט שווערן, ער טאקע ער טענה'ט אז ס'איז זיינס, but ביסט מודה דו האסט געכאפט, אונז ווייסט מען נאכנישט וועמענס, געכאפט האסטו פון יענעם, אויב אזוי ביסטו שוין נישט כשר צו שווערן. צו שווערן אויף די טענה אז ער געכאפט זיינס, קען ער אויך נישט, ווייל דער שבועה איז א נישט קיין ס'איז נישט קיין שבועה וואס די עדות איז אים מחייב, קומט אויס ר' אמי האט נישט געוואוסט ווי אזוי צו פסק'נען דער שאלה. אמר ליה רב אבא האט רב אבא געזאגט צו ר' אמי, הוה ליה מחיוב שבועה, ער איז מחיוב א שבועה בעצם ווייל ס'דא א עד אחד, ואינו יכול לישבע, ער קען אבער פאר technical reasons קען ער נישט שווערן. וכל המחיוב שבועה ואינו יכול לישבע, משלם דארף ער באצאלן. היות דער חוטף, דער כאפער, קען נישט שווערן אז ער האט נישט געכאפט די שטיק זילבער, דארף ער עס צוריק געבן צו דער וואס האט עס געהאט פריער. so דאס האט אביי געזאגט, ער זאגט הכל מודים בעד אחד, דאס הייסט, אויב מען גייט באשווערן די תובע ביי אזא פאל, א עד אחד וואס זאגט עדות on his behalf, און די עדות גייט לייקענען אין די שבועה פאלשערהייט, ער גייט נישט וועלן עדות זאגן, גייט ער זיין מחיוב בשבועת העדות אפילו לויט די תנא קמא, ווייל די עדות פון די עד אחד אויף די פאל איז literally מחייב actual געלט, אויב אזוי איז דא די שבועת העדות. אמר רב פפא הכל מודים בעד, יעדע איינער איז מודה בעד אחד, ווען ס'קומט צום מיתה, די עדות זאגן אז די מאן איז געשטארבן, מ'וויל מתיר זיין א עגונה, שהוא חייב אז ער איז חייב בשבועת העדות. והכל מודים עד במיתה, ס'איז דא א אנדערע פאל פון עד אחד במיתה פון די מאן, שהוא פטור אז ער איז פטור פון שבועת העדות. רבי ספאנצי האט דערציילט אז אז רבי עובדיה יוסף איז אריינגעגאנגען צו עפעס א serious surgery, האט ער געבעטן אז ער זאל ווארטן אביסל, ער האט זיך אוועקגעזעצט שרייבן א תשובה פאר אפאר שעה מתיר צו זיין א עגונה. האט מען געפרעגט וואס ער what was so important, זאגט ער האט געציטערט ער גייט פאר anesthesia ער זאל נישט אויפשטיין, that he won't make it through, האט ער געוואלט נישט געוואלט אז די פרוי זאל בלייבן צוגעבינדן, ס'איז אים געלעגן אויפן קאפ, קודם האט ער איר מתיר געווען, נאכדעם איז ער געגאנגען ווייטער צו surgery. so הכל מודים בעד בעד במיתה, בעד אחד פון מיתה, פון די מאן, שהוא פטור אז עס פטור. וואס איז די מעשה? דאמר לה לדידה, די עדות זאגט זיין עדות'שאפט צו די פרוי אליינס אינדרויסן פון בית דין, not in an official setting. יעצט ווען די פרוי זאגט קום אין בית דין זאג עדות פון מיר זאגט ער איך ווייס נישט, כ'ווייס נישט וואס דו רעדסט וועגן. זי באשווערט אים, לא אמר להו לבית דין, ער וויל נישט זאגן פאר בית דין זיין עדות, ער לייקענט די גאנצע עדות'שאפט. אויף אזא פאל גייט די עדות זיין פטור פון שבועת העדות, ווייל די פרוי דארף שוין נישט האבן זיין actual עדות אין בית דין. פארוואס זי קען יעצט קומען אין בית דין זאגן מיין מאן איז געשטארבן און זי דארף נישט האבן קיין עדות, אונז ווייסט מען אז א פרוי האט מען מורא'דיג שטארק מיקל געווען אלס עגונה, האט מען מיקל געווען מתיר צו זיין א אשת איש וואס זאגט עדות אויף איר מאן, די סברה איז לכאורה ווייל זי גייט שטארק אריינטשעקן to make sure that it's really true, ווייל זי ווייסט אז טאמער ס'איז נישט אמת גייט זי בלייבן קרח מכאן און קרח מכאן, זי וועט נישט קענען בלייבן נישט מיט די ערשטע מאן נישט מיט די צווייטע מאן, ממילא האבן חזל מיקל געווען. now even though די פרוי ווייסט נישט אליינס גארנישט אז איר מאן איז געשטארבן נאר פון די עדות, מיט דעם אלעם גיי איך גלייבן אירע ווערטער, מען גייט איר לאזן חתונה האבן, פארוואס? ווייל א פרוי איז באגלייבט צו זאגן אז איר מאן איז געשטארבן, ווי מען באלד ארויסלערנען, און ממילא איז זי באגלייבט צו זאגן אז א עד אחד האט איר געזאגט אז איר מאן איז געשטארבן, חזל האבן מיקל געווען מיט דעם און מען גייט עס גלייבן, אפילו אויף א עדות עד מפי עד האט מען אויך מיקל געווען. יעצט, די פרוי דארף בכלל נישט האבן די עדות זאל קומען פאר איר עדות זאגן אין בית דין, once ער האט שוין געזאגט צו איר אז איר מאן איז געשטארבן, קומט אויס די תביעה וואס זי פארלאנגט אים, קומען בית דין איז basically שלא לצורך, אויב אזוי איז די עדות נישט מחיוב ווען ער לייקענט אויף די שבועה. now even אויב נאכדעם וואס ער האט געלייקענט האט די פרוי נישט מער, שי קענט קוואוט אים ענימאר ווייל ער לייקענט שטיין און ביין, מיט דעם אלעם איז ער הייסט נישט אזוי ווי ער זאגט עדות, די עדות איז נישט חייב קיין שבועת העדות ווייל בשעת זי האט אים באשוואוירען האט זי שוין technically נישט געדארפט האבן זיין עדות'שאפט ווייל זי האט געקענט חתונה האבן אן דעם. דתנן אונז האבן געלערנט א משנה מסכת יבמות, האשה שאמרה, א פרוי וואס זאגט איר מאן איז געפארן קיין א מעבר לים, און זי קומט יעצט זאגן מת בעלי מיין מאן איז געשטארבן, תנשא, קען זי חתונה האבן, טאמער האט די מאן געהאט א ברודער, און טאמער די מאן האט געהאט קינדער, אדער און געהאט א ברודער, מת בעלי תתייבם, אויב זי האט נישט געהאט קיין קינדער, די מאן האט געהאט א ברודער תתייבם, דארף גייט זי ווערן מייבם צו איר מאנ'ס ברודער. זעהן מיר פון דער משנה אז א פרוי איז באגלייבט אליין צו זאגן די מאן איז געשטארבן אפילו די עדות קומט נישט עדות זאגן on her behalf. אויב אזוי איז יעדער איינער מודה ווען די עדות גייט לייקענען אין דעם גייט ער נישט זיין מחיוב אין די שבועה פון שבועת העדות. די צווייטע פאל, הכל מודים בעד מיתה, טאמער ס'איז א עד אחד ביי מיתה שהוא חייב אז איז יא מחיוב אין שבועת העדות, דלא אמר לדידה, ער זאגט גארנישט פאר די פרוי, ולא אמר להו לבית דין, ער קומט גארנישט דערציילן אין בית דין, די עד לייקענט completely, I don't know anything about this story, ער לייקענט עס אין front פון די פרוי, ער לייקענט עס אין front פון בית דין, ביי די פאל דארף די פרוי כדי זי זאל קענען חתונה האבן דארף זי האבן זיין אגודת עדות, so ווען ער לייקענט it's א full fledged לייקענטשאפט, ממילא גייט ער זיין מחיוב ווייל זי קען נישט יעצט איינמאנען די כתובה, קומט אויס ער בא'עוול'ט זי מיט געלט, דאס הייסט א שבועת העדות, און אפילו איז א עד אחד, ס'קומט צו געלט איז ער מאכט איר פארלירן געלט completely, ממילא איז ער מחיוב בשבועת העדות. now די ווי מאנט מען איין א כתובה? anybody ווייסט ווי נעמט מען א כתובה? פון וועלכע סארט assets מאנט מען איין א כתובה officially? נאר פון real estate, פון קרקע. so לכאורה איז דא א מחלוקת. צו מען קען באשווערן עדי קרקע צו מען איז חייב בשבועת העדות, אבער so היות מען זעט דא לגבי די כתובה מען גייט אים מחייב זיין לכאורה שמע מינה קענסטו זען פון רב פפא'ס ווערטער משביע עדי קרקע עדות זאגן פאר אים און ער זאגט עדות און ער שווערט ער לייקנט גאר ער לייקנט ער ווייסט גארנישט וועגן די עדות'שאפט חייב אז ער גייט זיין שבועת העדות. היות די קרקע איז די כתובה מאנט מען איין פון קרקע, לכאורה זעט מען מען שווערט אויף דעם, נאר ס'דא א מחלוקת אמוראים, און possibly even א מחלוקת פון תנאים אין די שאלה, לכאורה קען מען זען אז רב פפא האלט קלאר אז מען שווערט אויף דעם. זאגט די גמרא, ווער זאגט אז מען רעדט וועגן קרקע? דילמא דתפיסא מטלטלי, קען זיין זי האלט עפעס א שטיקל jewelry, לאמיר זאגן די מאן האט מייחד געווען עפעס פאר די כתובה, ממילא האסטו נישט קיין ראיה מען רעדט וועגן קרקע, since די עולם איז אזוי אויסגערוט מען וויל גיין ווייטער, אז מען נישט גיין ווייטער we'll stop here. Thank you for listening, thank you for coming, greatly appreciated, אייבערשטער זאל ענק באצאלן.